Gé míle fáilte romh is tehan seo ar YouTube ag Spórt TG cethir go Páirc de hÍde King Moffat an seo. In Roscommon agus muidir teacht beo thugad fo honne an cluiche Ceathrú cena seo an Ceathrú ceann den deir seachtaine seo agus muid I ddíriú is teach ar Craobh na Mionúr an seo. Áit I gcluiche lechanis na hÉireann an dúise tar fáil ar a phláta den dá hÉireann an seo aniu agus ú fáile ag teacht an archa a chéile an seo aniu in iadin muí ó. Fhailí agus búteoirí corn Larry Murphy agus bu star acu in san commarta sin in iadin chundaí a luí agus neart caint an futhú agus Mayo deála atá don chundaí iad san na chaileá in iadin Roscommon ag gluthe canis connachta. And I'm sure Gabra and Shaw and Thief Shaw cheer and Guy Exchedu is Cha Hig Thief na Relega and Shaw, then Fark and Shaw, August Slew Bra, while he is Chahan Shaw, Instant Shasta, and August the Rare Killa, Big Chocolate Killa. The Fernia Mushinde, August Tori much Spleku or her shoot, August a Tushuk, Le Ferrin, Mayo do Spire, and Cool Bire, like Tushuk the New, now Thomas Williams, O Kahana Marty for the dog, Connor Cahill, August Rimmel the Carnegie for the tree, Captain the Fernia, Barry Langan. Keher. Taig atá mar iver a cahar agus in san lína lán chúl ran O'Donnell agus a gifir sé Declan Duffy Tív leisin ó Gael Dara Flanagan. A Larna Parka atá Adam Kelly agus Owen Dever agus in san lína lá Hussey Patrick Garvey Ben Holmes a caihin Ganzi iver a hían jeg agus Connor Jordan a caihu Ganzi iver a dóieg. Agus an lína lán Hussey an seo do way ó tuiseach the new iver a tríjeg féchara ó Kinsella. I give her a caharjeg at Connor Hessian, agus Eshin and Prio Scordy at Egan Erin Gajisha, agus Egan Cornia, Reese Neary. 3 Ahru Numbushin, Janta O'Clehe Canish, Connacht Janta, Eg David Heaney, August Eg Tom Riley. Where much Splegu Mushin, Erin Ufalia, August and Cougarjeg, Kiena of Essex Toshuk, the new Doy Shoot, a Hossi Instant Clehe Canishin, in Yedin Hundi Louis. And Kainch van Coolbeire, Jack Ryan, Eshin, Hanakan Tossi, August V. Marginia de Lechra, an Ihe Oud Shin, and Lena Landcool, Kid no Burn, Rimmel na Carnaga, at Thomas Carroll, August Steve Leshin, at Cormac Farr, and Lena Lachul, Patrick Duffy, Tag Kelly, Kyle Ganzi, Evereshe, August and we, Erin Skihan, at Owen Rice. Yar Kainch for the River Hawk, Demon, Maher, Alarna Parka, Far, Harvey Comasach, August Moy, Jack, Tussi, Lascorna, Aglaku, August Steve Leshin, Everny, Charlie Duffy. And Lena Lathussi, Ever the Jai, Cahal Weldon, Lake na Hemmer, Inson Clehe Canish, Shin and Yedin Condi Louis, V in Dylan Dunn, August Ashen, Ita, Wheel Score and a August Hawaii Kierna, Anyam Neha, Mar Rinya, the Lakra, Electric Island, the Shacht in the Shin Foster, August and we are in Skihan, at Aaron Delia Cow Ganzi, Ever a Doyeg. August and Selena Landhussy, Ever a Tree Jeg, Tony Fury, a for Hina Shay and St. Clehe Canishin, in Yedin Condi Louis Far, Ita Comasa, Ohio, kicking a Sierra de Captain the Fernia, August Galore Kainchon, Fui, Far, August Chila Arsa at on Ohio, and the Pelade and New Filium. Ever a Kahajeg, Kian Macnami, August Arnoy Slinia and Chin, Tabra, Ahenda, Ohio, Cursi, Pella and Chin, Gondi Ufalia. August a Creeknum, the Ever a Kuig Rory Woods at Aristella, Comasa, for the Hin in Clehe Lacanish in Yedin Kildara Moshinde, and Lena Lan Tossi at Agufalia, Lan Appletucta, August Lan, Comas Ohio, Scorn and them, Beshe Simul Galore. Ke a Janis Narona and Chin on Eidson Ficus. Mar Rutschme Nis Luhe and Dushita er a flata and Shaw on you na Arch, a Gleha Lacanish na Heren, August Mutidul, the Sar Kivlinch, either Ufalia, August Mayo and Shaw in you in Roscommon. And Red Short, a Ves a Monfadiga, August and we Alar, the Park Alaharnahura, Far the Hirvi, Alan Coin, August Marshinde, Stopping Much, August Much, almost August Mass, the Oran, Navian and Shaw in Roscommon.
Sacrthe Janta Marshinde Fhailí ag teach le chéarna spirid agus misneach a tá scrífar na bailí ins na seomra festis agus in Mayo golas te ag áit agus in wad rih Fhailí agus iad sin go fáil ag dúí na couple focail tearna a bheith acu so le hagan na firne is te le chéile don Cluiche Ceathrú Ceannais seo chun tearna mar dúirs mé den tearh seach den ionta Spórt seo tríchan inné agus inniu Fhailí Mayo I ggurí áite bhainte má na círí tá fannacht orchrasan Cluiche le Ceannais na hÉireann hana féin agus neart caint faoi Fhailí ború ó hiú cursaí Peile in san Condaí iad san na fuair an dúir sin inné tamhaid de bhlianta in san Condaí agus an lochtaíochta sásta iad leanúins go bheith áite sin siad agus iad bailí isteach hiag go Páirc seo iad Roscommon inniu go hairithe ar chúil na gúil áite ó bhfuil an chláir scóla an seo Gaí séú isteach ag tíomh na relegad an Páirc tíre isteach go cháinil sin agus an bontáiste sin be sin ag Mayo in san céile an seo Adam Kelly is tí a lárna Páirca caite isteach an sin agus é sin a fáil láhanúachtar agus grim láidir ar a léithráid tíre sásta cúlú an sin agus takeíocht eile ar an scíhan a bhar a món dever agus hesin in é teach amá hesin Swinchuard an darna thuair agus léithráid caite aige dúirte Alan Comáin agus deis tapí tógaí ag Fhailí Dylan Don agus é siar an leas ag híon Fhailí sásta le Charlie Duffy go frís na lá inis Mayo inis a ggéiri sin a gridim sias agus Cian McNamee neart spáis agus ag tíir teachar na cúil deis beidir fanne cúlú a gramú íonta teanta ag Mayo an sin contairt go fáil an agus an cúlbair is tíon sin Thomas Williams I deanna go maiid an contairt sin a rúgúir hiú tí muid a ríist é an cúlbair díireach is tíon sin Cian McNamee is ag tógáil baréacht agus ag smuintiú ar scór lua in san Cluiche seo Mayo ar anionsaí a ríist Shelah a ríist acu lárna Páirca agus Fhailí inis dúidir mistea scubadúir agus cosnúir na gas deis nes fanne cúil ag a leantás a baidir teigh heisiid cúil thar bheith luag Mayo chuir heisiid ag teach fríd an léithróid luas teige é ar fáil agus ag léo an léithróid sin pás ionta tucha an sin ó Ben Holmes agus críoch ionta deanta luan san céad bommate go leite an Cluiche seo a réisneile tiontu óháin pás ionta tucha an sin ag Holmes agus críoch galanta tóiste deanta ag chuir heisiid is teige cúil Capú ionta ag garbhí a lárna Páirca an sin léithróid lua is teach a cáineal a réist Holmes agus neart spáis aige tiontu is teachar an cit aga blocáil den Skype deanta ag Thomas Carroll agus Mayo in ainion a hanad a bhí ráite faoi Fhailí ag tuise go maiid in san Cluiche seo deis inis Blue Freed Dylan Don léithróid caite bh heige ar híomh na leibhí éise agus Mayo ríiste ag teanna go maiid Burgess tí Harter agus Ramadan le teach amá le seirbh na léithróid in íri sin agus Fhailí géirí scór lu áil an híana a hacrú is deach in san Cluiche seo cúil sin ag Mayo tuair sé sin neart misna dóibh agus iad a géirí curla sin inis heis sin a rééis ag teach amá sásta go amach a rééis go lárna Páirca pás cosise sin tugaí is deach a rééis pás cosise ar dóibh agus ó cinsla tiontu is deach tá takeíocht don agus gan áras tá mé deanú go dtí go muid ráist agus fáilan sin Alan Comáin ará le go raibh le cuasaí Fhailí agus an tá lá an mhhairlsa an teach amá agus cibhlantí bra physical in san céad couple of womaid sin seo den Cluiche spás inis faoin seastain an seo agus deiste ón Rouse Géirí takeíocht ail agus Mayo agus Ben Langan bra láidir ag seaasú an argin sin Tag Kelly agus takeíocht ón teachú lárna Páirca a ríist gahar BSD an tosaí ar na chúil an seo McNamee mé teach amá agus Shelah churtharás go lárna Páirca áitiú ag Tag Kelly agus simul go leor Fhailí Dinne a bhain fácaí is teachanis mar lean thosa agus Shelah acu agus ag maithar a lárna Páirca Cosíocht dínta teanta ag maithar inis agus abalta spás oscailsiús Fury inis deis aige agus sásta glacu leis an culín rud céalhhair teanta ag fárí den deir ag Blue Freed a ríist
Pásínta tugad ag Maigh an sin agus an ruthar teanta ag fiúraí ag críochnú ar an ceadág leis na scóir sin agus ar náid bé Roger ran brás astal sin an dhéon cúil lua sin a ggéalú iad híana a hocrú is deahan san cluiche seo seolta Maigh arís go lear na Páirce agus capú íontach an sin ú Fhailí ag teachta Maigh arís leis an léithráid agus Táig Kelly go leor takeíocht don fan a haine hart for na Páirce agus ríiste an tíomh eile den seastain ach Charlie Duffy at a rinne heige le go fríd lear an gáirt a ríist pásínta tugaí is deahan sin deis nis fanne cúcríige here ag Rúi Woods is deach an aige a leis do hústan cluiche Ceathrú Canna seo agus an is Rúi Woods tá né an ceol an winchas neangahan sin agus é brú fríd Rúthaíonnta deanta éige agus é an insanáid cart agus críochaíonnta pás tóiste deanta ó Charlie Duffy ach Woods an sin agus críochar dóid deanta Neart action an seo ar Roscommon agus ní nach chéanú inne na cluichí Canna sé Jimmer an dair an seo agus rísteile ú Fhailí inis Spraguí agus an slú Spraguí Jeisig Maigh tiontu ballahhain is eile a Garvey teanna go Maigh honna a leanúins rísteile an spáis sin ar baire fáscailte maith go Fhailí sléir gúil si géirí duine teachtas deach ar an rúthar agus go ar ansaí an balla sin 20 Fury is tíos cóna chúil go leor sealamh acu hart for na Páirce agus iad sásta géirí na puil sin amsú agus rísteile Maigh a géirí sin Stoppan sé agus arás go Rouse éhráid tóstíos deaige nis an spáis sin ag fáscailt siús do Rouse a Gulfríd Rouse ar an ruthar deanta aige pás tugaí an sin agus ag tiontu deach ar an ceadág tíra an cúbar ag teach agus lámh leis ach Cathal Weldon a bhí anna go dearú over a deid tiontu deach díra thar an trasna agus an cúbar Thomas Williams ag deanna go Maigh an lámh a chur leis an cion sin Gan is maithíonn tú go bhfuil ú Fhailí inné sacrú is deach in san cluiche seo agus momentum leor ar fé couple of bommante luan san céad leat ar náid capúíonnta deanta an sin ag Woods a lear na Páirce agus é sásta ghlacu leis go gasta tá fiúraí is tí an tosaí ar Táig ag teach trasna sin a stopú agus rinn si go Maigh an stampa chur leis an glúiseach an tosaí nach í inis agus sin gramúíonnta thur macnamí Garás go Rouse inis go leor sealamh inis agus actual counter inis go Fhailí na iad agus go leor sealamh acu tras na lear na Páirce an seo abal a daoine a chur is teach ar an rúthar agus béir mhuió díleid lei sin sealamh dí orthú inis in iad an cúil lua sin in san cluiche ú Fhailí aonta comportach ar an léithráid agus abal de pásna a chur le ciile go furas an seo gan mór an brú orthú tras na lear na Páirce inis go Kelly agus Táig Kelly sealamh go Fhailí go deanta go Maigh inis beirt is tíos na sala ar agus buntáiste leis rísteile ag fáscailt suas as a chóir agus a go leis takeíocht don ó Duffy ag scíú leis an cion seo an buntáiste ar hiúil de réir teir agus Táig Kelly ag teach fríd bhí buntáistí tugad dá agus ghlacha an sin ag Duffy inis simú go leor Thomas Williams agus kick amach a bheits aige sealamh dí ar bhuió inis a lear na Páirce ach sin tugaí ar hiúil a ríist agus ú Fhailí go mór an nuachtar an sin tugaí gasta acu ag siad a brú fríd the Fury is tíanais Beidger an darna cúil luan san cluiche seo an dóirí sé an ghlacha sé pointse ag teach agus ag teach hart ar an ceadág sin deanta go Maigh ag Fury a ríist Constantóirí is tíos na sala ar bhí sé abal de teach amá leis an léithráid agus sinna chur thar an trasna agus an loch takeíochta is tí ar chuil na gúil an sin brás ásta faduda an skill an sin agus é faoi bhrú is teach amá agus ag scíú leis a thar gúlan
Shelva leis an Lárna Páirc ionta tábhachta do Mayo agus tá sin deanta go fíor slachtmhar acu. Campa uínta Lárna Páirc scóir í agus iarracht deach foinse inis ó Adam Kelly seolta is deach. Tinte má agus ar fór siúil go fianna golóir agus é tuairt faoin iarracht seo. Agus sinam tiite mar híomh na leibh dhéise. Agus takeíocht na glíthe agus bontáiste sin acu san san céad leachan seo. Ag séadú ní go ddíar his deas na chúil agus deach go chorneal. Áite bhfuil an tochar cá sin páircailse. Deanta go Maigh agus Patrick Garvey leite go Maigh aige. Scílann sé leis an cion seo Lewis Jagalina Land Tossie. Déir sin is Holmes agus bulan sé tras an hagan sé má. Agus iarracht a rís deile fáinne cúil Ben Holmes a ggéirúas teach ar na chúil an seo. Agus is léir rud amhainir in sin aige. Tagann siad an chúile agus amach a ríist. Agus contar just íon sin dú fáile. Mayo chomanta go leor tuairt faoin na chúil. Agus be Ben Holmes measta sásta mas féidir leis. Seo chur thar trasnán íhes deachagan. An scór atá a go fáile deanta go Maigh go Holmes. Ran inis agus an clic má seo bhí sé leite go Maigh Mayo go dtí seo an gí sin ag séadúas deach ina éidean ach Charlie Duffy ag géirí go Maigh an sin a thugáil. Ag géirí é bhg go hontosaigh go gáasta. Ach go géirí bareachtain sin in géirí sin ar Woods agus trofás in na réire. Mayo fíor thrasna na Páirc leis. One dever. Agus Mayo ceanta a séamh donú ar Huel agus Garvey a Lárna Páirc in sin. Dylan Dunn ar ruúthar an tosaí inis. I ggéirúas teach agus takeíocht í agus sin anú McNamee. Sin ruúthar ionta deanta aige agus tá mé deanú. Go bhfeicimid agus an réiteoir rá a golar cursaí an seo. Well, is léir an Comáin agus Tráchtaire atá na golar cursaí. Agus na bhfuil sé gol rudí a thuirt go rá Arras den dair an seo agus an sin hesin a géirí an corp úsage. Léit Hyde Kelly an léithir sin is teach go hínta Maigh. Agus hínta chun rud an réiteoir liggins na cursaí an seo agus a géirí ar na himraí golar Shelva Duffy in Ish Lárna Páirc sunk sa grim. Ó Dara Flanagan gabal de golar agus láideach tíanta ag Duffy ag foscail túis rís do Mayo. Pass in ish. The throw Dunn agus near seo chutha thar an trasnán ag Dylan Dunn. Agus ag Gerald sásta cúlaí na ghlacu an spáisin ag foscail suas pass tugaí is deachan sin. Agus sin a go thar an trasnán Mayo buic go deachan sin thar an trasnán ag an Gerald. Is léir an Tráchtaire atá ón réiteoir na golar cursaí a ríthe ama an seo. Má rís go Lárna Páirc. Capu agus deanta go Maigh is tíon sin chun é a winch do Mayo. Ran O'Donnell agus rís deile Mayo ceantach as droch léireid is teach hiag na tosaí sin tugaí arás go rá Arras do Mayo. David Heaney agus Tom Riley na buana stóirí agus in a bheits mí háasta faúda sin. Fhailí i géirí é a reachta le maithanis. Patrick Duffy ón Tullamór faoi bhrú. A han den acu sásta. Lúbú Hart agus teachta má. Dylan Dunn agus buile braláidir fáilte agus siúd. Agus é teach frídin sin. Agus Ran O'Donnell ag teachtas teach. An Comáin i géirí. Coppla nóta ghlacu an seo. Bheith an feic in a bra sásta an dóid a géirí leis an réiteoir liggins na cursaí in san céad leachan seo. Ionta haisnamh go dtí seo chuil luúan san cléthe seo deis rís ag fáile agus é brú fríd ach Mayo seaasú an airde a rís deile Fury géirí sciú leis an citeach sin cai sé pás a thuirt inis rís deile ag smuitiú faúda pás fíor chrásta inis go ar an Daly Chontú Hart agus ag sciú leis agus bhfuil sé crin agus thar trasnán
Neil a Jer na Muir and Shin and looked faking it as the Shaw me has to do the Shin. Glafirnia Vishay agus Muir then the Carta Horchdaw Gerald Fuin Colia and Shin Capawinta and Shin Larna Park O'Connor Jordan Nikiri O'Kinsella Caragal Janta Maigh agus shoot agus Takiak Don O'Jordan Race Jordan agus Stephen Whedon Stu Dorn Carhalesh agus Tregianta a ton of Hanya Skeeter Lesher and Talu and Irishin if he Ben Holmes agus Concentori Shasu and Archie agus Janta Mayaku through Sea Harter on Vlockile Janta Henshin as well like Lem Nustia Thomas Carl an Irakshin agus Fhailí and Eshigiri Chaktamalesh Stop Carhalesh agus an Irak Janta Henshinu Risniri Sholto Lewis Jat agus Igiri Connor Heshi and Amshu agus an Cushions Janta Ristella Ego one Rice to Glam Lewis Jat Go Garu and Shin agus Tugan Chijashella to Adam Kelly Mayo agus scored a year her 3 Funcha Idir Nefernia and Shaw which Coog Woman Chijag is the instant Clay Shaw Fhailí agus Emery Trasnan Stu Aku Mayo Giri Charge Free Juries to Adam Kelly and Splash in a Gosco Suas for a Honey Sastagal Lesh he and Burgess decent Salar pass into the Dara Flanagan and Giri Swinjur Flanagan agus here agus cool Watch it Dara Flanagan Rud a Winer Beer into Negog Egg Charge Free the Glubus Jahar and Ketog agus Craig Nick a slacked word agus cool Ella watch it the way yo agus an darna ceann fáiteachú Vincent Céadla agus Tír Sowell an Céadla anseo in Roscommon agus an dair na tuairtmhaí cluiche Harbh fáscailte agus sultmhar anseo na dá híon mar sin de fáilte ag Mayo agus inis Fhailí agus an lucht takeíochta cuaní acu ag Mayo agus Spragudí agus Mayo Ristella and yen Cluiche and Giri Carlesh must Fedger what is a tawakta Leroy Tugga Madaris Neary Kashiak Dienta the Concentori Shasu and Arja Gan Legans Ballarby Friedrich Swinchu van Irak Yafunche Tukas Shoachwell and Conterch Fatches Tianchin Egalan Tossa Akan Lan Kuli and Chenik Janagafir White Hunchaktama and Esh agus Owen Rice a ton agus ag brisú má leis gan Iarach Janta egu Fhailí an sin stop a chuir leis an Leroy Jardas Jat Patrick Duffy a Kyle Chaku a rís de Larna Parka Cáhol Chachtamá agus an tosaí leis Takeíocht don ó Heisian ar híomh na leibh a lé agus sásta go leis híon agus ó Kinsella drá fás a rís agus díire has Jat ag áitiú go lór Concentori Lord Shellavik Mayo le Pisa Nuas Ganamana Lehoid agus Neirak Jarna Shinis Jap na Ligan Shias Dinyo Wine is the agus Kian Macnami Do Fhailí agus Iad Gluiseach Ton Tussi the Caha Weldon and Ishigiri Brew Fridge Weldon Lav Curhalesh Gan Iris agus Neirak Shin agus Rachor Sasta Ligan Shugas Gularaila Kursi Gan Morn Stop Leshin Cleha agus na chéanta héisisin faoi bhrú tíon sin lína lean chúil wayo Janta go Maigh ran Domhnaigh an bhí leis híon agus éis an faoi bhrú inis agus well an tá leis tugad go gasta aige luas ínta agus duine tí an tosaí air agus a ggéiríonn cosandóir na gas a bhúlú agus an Janta go Maigh an Holmes a amsú inis tá wayo ag teacht fríd a rís agus Dara Flanagan a rís ar an Kiddo Céarna Flanagan is tí agus thar an trasná ó Flanagan agus é Brew Fridge cool Beger into negar if you pisa agus ex Winchu ach an Concentori Chackless Jap Kid no Bern agus galore Janta honey chur faoi bhrú an sin agus níor sin harn trasná agus well Flanagan agus an dóid tá sé ag teacht fríd ón lína lachú ag teanú an different Jones an cluiche sa grimmage an Ganaras Mayo mar sin de Dá ag Mayo hína cahar mar sin de go Fhailí Giri Brew Fridge a ríist agus Duffy
Duffy more stoppy in chin. Shelf go foil like passy into tug of mahan chin the Aaron Daly agus costing she into Janta. On China Leo agus an Leroy George China vi Cactus ja a win chuck as well. There's a go in more. All the sig round Donald Fui. Agus vi she into Nash cart could be on China winch. Agus the Caragall reached Anne Lewis listen Cluiche Shaw in Roscommon Páirc the Híde and Shaw and you. Agus race nearly Tashpunch and Lewis a take a shoot Giri. Gol hard high Kelly reached Chalkdama Hig Hessian agus in passion Tuka on Shin the fake roll Kinsella. Agus Cheer Hig Gerald. You're more on Chincher 4-8 Tarantino and Ganzi. A dear Alan Coyne agus towards Jashel at the wheel. Especially break the shin. He'd Colleen Huntossi, Jashella. Bogu Yahyan Huntossi agus Glaka Guslackwar and Shinnig Ben Holmes. Agus Takiak the Gihalo Kincha, Akan Krinya Segas and Foster. Agus Iln Ger galore, agus able to Shin Sturu Haran Trasnan. Comasa, Hugh kicking a seer de. Pair of Facha Ege, Ensign Cluiche Canish and Yedin Roscommon. Agus, well, Shilum Gul Benche, Mayo into me hasta, Fandoya, Leroy to Stee, and Eka Leshnam Weir, Akan Kulbaira, Grena Golichega Hornhill, and Conall Isle, Agus Aragawul, and Clogavelchega. Akan Shella Facha, Ig Mayo Alarna Parka. Tuggy Gagasa, Ig Dara Flanagan. Eshna Fur, a Hen Gajishaw. August Conall Ristic Chat Friedel Larsh and Master Fosculture, Jesh Elephant Cool, and Three Hook on the Nation! Kurhastia! Fosculture, Heliska Humlin, and Chat Fried, Juggers Conor Cahol over Evie, and Chat Fried, Juggers Cool Dock Resta. Three Kin Fatchek, Mayo Tivas Tida Fia Bomucha, Henson Cluiche Ceathrú Canashaw, Dock Resta or Fad. August Bra. Sas the Fluda, the Cossin Tory here. Come on, Kahacharush the goal. Dagshid, the Dorsha, August Ahanwood Foscal Chin, the Cahol Jack Freech, August Nero, and Colour of the Year if we go. August Mayonish, Ig Bogu reached Huntossi, 3-3, Gahina Cahar. August Fragra reached the Ye, Ufalia, Tamay Kincha, Land Kincha, Uíbh Chin, Marvishid, Erhul. In the Codges mode in the Cluiche Gajishaw, Hannah should have rashed. Couple of score, Drake Tool. Jack Ryan, in the Cluiche Canish and Yedin Condi, Louis, Honeyra Howelch, August Hunt, Boo, Starrow, Horchdoiver, and Ihishin. Because Sprague the EU action chuck there in the Fark, Tashat Fuivru, Arish, August Eamon Maher, Kyle Jaga, Octaki Octon, August Sumsagrim, Egget Jerub, August Rory Woods. Ig Tridge go féchar fan a honne. Déalianish. Score Miss Fedger Cruhunish. Táhacht a dú fáile. Ciad nó Bernard Jana go Maigh. Sin passing the tugas jada déali. Tá sé de mui. Rimlan stú a ríist. Agus ciad nó Bernard anish agus foscailte. Ig smuintú fadúda. Glav Ínta Ladger curthas ja. Ig Langan Janta go Maigh hegan darna húran sin. Agus Brew Ufalia sheer reached. The momentum of Yaku and St. Cade. Coolwoman she egg the the Emmy and the Sheffield Pisa. Shin goal and Inta Tuggy and Shin O'Daclan Duffy. August and Shella Punchega. A leg chalk on goal and larger. Cheer her of Wincha. Woohoo! Good jazz. August and Ish. Egg Fosco through the race to Dara Flanagan. Then you be so wall Jack Friedel Large. And Glocky Shella Coolin, Glocky She, Creek no Hishe, Haran Thrasnan, Badger, Gachokalesh, Golnies, Fidjalesh, Akabdot Killer, Janta Egfar, Nagil and Chin, Agase Egg Torch, Dorn Tenair, then a Hemoriella, Agas and Sprago Shinnig Chachton, Lena Lachul, Agas and Lewis and Don Credster Fad, Dara Flanagan. Kick him a Horan race, Douglas, Lawa, Ínta Ladger and Chino Adam Kelly. Shalavanisha, Grease Neary, Far Briefy. Leroy Ínta, Curhas Jahan, Shin Lava Wine, Curhalesh. Because Ben Holmes again, Shin a winch. Ryan,
agus é múscailte teachtamá an dílail leis agus ú Fhailí géirí dílail inis leis an léithróid seo is tíon leas acu híon Dylan Dunn teachtamá agus brontan is tugaí arás an seo do bhuío Patrick Garvey ar imil an stúa is bhfuil na cosa leis sin sin má agus teachtarás agus tugamidrás don bhainteas sin agus fáil deanta ar Garvey agus ag scíú leis go rís deile Mayo inis agus na cúil sin a fuairsid in san céad leathan seo agus iad ag teacht ar an rúthar ó áit sin na dóin ó lár na Páirce ar an scrisar an anga trí thuúra an seo ar an céad leat agus bhfuil inis de seile acu Buntáiste na gíthe ar náid an seo. Teagháil galanta deanta leis an sin agus dá foiinte sin amsí go slacmhar ag Conall Heisian. Agus bhí sé le clisteil an seo in san seastan an teagháilíonnta bhí deanta ag leis an léithróid. Agus díire thar a foiinte agus trasna spot a dúin sin ó Heisian. Inis ú Fhailí faoi bhrú ó hío cic amach den seo le píosa nuas. Cyn sin buinte acu ach rabail sin a lár na Páirce agus gadaí a galúir teanta ag Mayo ar an léithróid sin. Cluiche, ein dín de Cluiche ar fad ó Kinsella ag teantú agus a géirí. Teachta maith arís leis agus an seileh tugaí arás de Garvey. An conta tarís ag teacht ón lína le chúil seo do Mayo agus inis O'Donnell. In san Conall sásta teachta maith arís leis áitiúil Conall Heisian ag smuintiú agus ag tóirt faoi agus ar an drothúir dá sin sinna maith ar fóraí. Go mór acu ar fóraí linn san céad leathan seo tríchin na mar sin de mas mai an tafad a tugamsa ach ar náid bishir a géirí. Barna Comór agus is féidir a ascailt tá gente na seachaigh na seo mar féistis idir dálinn Rhys Níorí géirú seachar na cúlann seo Rhys Níorí ag smuitiú bhúda agus curthas de thar an trasna nig Rhys Níorí. Luas íonta agus é brúfríd an seo ag díreú is teachar na cúil agus an cosantóirí teachtas teachan sin Tomás Carroll go leor teanta agus chuirse sin rud a bhain is táithe ar insin ag Rhys Níorí gur a fearr an chulín a ghlacuúin sin. Dinne bhain beidir is tí agus Ben Holmes ar híomh na leibh lé go joga leis sin a chláinú heige. Capú into a lár na Páirce a rís agus Flanagan seolta is te heige. Holmes mór galar an kittág takeíocht don ó Heisian agus drothíocht is Jansen Yearanish. Ach fáilte rístig Mayo inis agus ó Kinsella tugaí maith heige agus sin gala maith agus miá go gente sin amach ar fóraí agus sílam gur Flanagan a bhí anna go dearú agus go deithe sin amach agus ar fóraí Conall ar fóraí le bhuío acu Fhailí agus iad a géirí an chlog a bheilt sin seo agus inasam go teige agus muir stíon sin námhaine siad agus na dhéireann siad ar an chulbaire an darna léithróid úsúid an áit ligintá gáil fanne siúlóid deachanúir tá cic amach í na go Fhailí cabbí tealah buinte acu lár na Páirce agus ráis a bhí go maiid in sa céad deich moment sin mar sin de tealah curthas te Rui would he get a goal leis agus ásta teacht agus túsa go ríist Charlie Duffy Mayo inis agus tréimh sé ina caiithí siad híon bheith cosanta Cormac Farrell agus sealah inis a gar an déalaí spáasar a tíbhile an Páirc feici agasan an léithreoid sin curthas te agus go Duffy mór amsúas tíon sin ach a ríist eile Dara Flanagan
agus me tá sé Maigh golhan tosaí, tá sé fíor Maigh cosnis fásta agus seo hÉidir an rihansaí inis ag teach fríd lár na Páirce inis agus Conor Jordan na Cosamóra I brú fríd an lár agus ag foscailt sé má thosa chóir takeíocht an bhar an mú cinsile ó cinsile tíomh muid an stú agus tuidir seo stea agus galóir iarachtaí inis ar galar fóríl do bhuió agus gurí ben Holmes amsú is tíon sin ach ba sé híon mítheasta faúda sin agus an spás acu is tíon sin agus iad ag ansaí bheith ag dúil le níos fearr uathu Bomaise nó mar sin le gáil in san céad leach an seo I bhfeachta híde Mayo an tosaí trí cúil fáilte acusan agus seo cúilín híana cethar fáilte u go Fhailí ach tá an gorí mhaith u Fhailí nach míonn siad búilte an Amarbí agus cé gur chaill siad an céad dá chluiche in sna grúpa na Google Lion gur chríitní siad in san cluiche Ceannais agus bu star acu in sin in iad an Condé Louis gur rééis tá sé cionta as an léthróide ghlacha is deach an gramú a rihan ama agus sin fáilte agus buntáiste fáilte acu agus tá sin le Dylan Dunn be bum se bhain am chuúteamh gáirtí he ganne ag dearú an céad leatha an seo agus mar sin de tuairtí sé dé seala dú Fhailí scór ionta táhacht eile am siú dóibh híon gur a bhain tá sunta faoi bhuió na cé go mhaith is atá siad nar a thuganú Fhailí an léthróide is deach an gramú agus iad abalta a bhainte má agus gadaíocht dhéanamhar the Jack Ryan an líoch ón cluiche Ceannais sin an iad Condé Louis in iad teacht an tosaí ionta comasa ó hiú kicking na sira de agus an cinn seo tíarach a golama ar híomh na laibh éise agus ar fóríl agus mítheasta leis níorach sin is tá I ggurí a thuirteiste agus a bhaintiste leis an ghí Cebé agus rudatón faoi Jack Ryan na go leanaí sé ar Maithríos go lár na Páirce nach an réiteoir Alan Comáin ar an támasaí agus deiste na himmorí galiste ag na seomra festis ag leathama an seo I bhfeachta híde an seo in Roscommon an céad leach an seo ar fad Neart action agus neart cool an scéal atá ó feachta híde in san cluiche Ceathrú ceanna seo agus iad Mayo tá an tosaí mar sin ag leathama trí cool agus seo coolín atá san cool agus ceile coolín ag go Fhailí an seo in san céad leach tuairmid brisú agus buimiid ráisiní dé moment sin mar sin leis an darna leach an seo ó feachta híde I Roscommon Inis Dúidir mistea scúbadúir agus cosnúir na gas deis neis fanne cool ag a leantá sa páirte deich heisiid cool Harvey Lewis Ínta teanta ag maithar inis agus abalta spás oscail siús fiúí inis deis aige agus sásta glacu leis an coolín rud céalhhar teanta ag fríd lár an gáirta ríist pás ínta tugaí is deachan sin deis neis fanne cool ag ruí Woodser deach an aige an dúirí sé an ghlaci sé pointse ag teach agus Teach hart ar an cedág sin teanta go Maigh ag fiúí a ríist foscail siúis ríist a bhuió pásanis na dró Don agus níor seo chutha hart trasna ag Dylan Dunn agus ag dearú sásta chuí sásta go leis híon Burgess dísna sala ar páisianta de Dara Flanagan ag gurí swúideoir Flanagan agus iarach agus cool fáilte ag Dara teacht fríd a ríist agus Dara Flanagan a ríist ar an ceadó céirna Flanagan is tí agus hart trasna ó Flanagan agus brú fríd cool beidir agus cáthalaríiste teacht fríd an lár sin massa fáscailte deis eile fanne cool an tríú ceann an sé chuthastea fáscail bí sa bháil ag teacht fríd an lár ríist an ghlaci sé le coolín ghlaci sé cricnótha sé thar an trasna beidir I ggéirú steachar na cool an seo rís níorí ag smuite bhúda agus chuthastea thar an trasna ag rís níorí luas ionta agus brú fríd
Seo go Spórt TG Ceathrú YouTube agus muidig teacht a beo thugah fáinne an Cluiche Ceathrú Ceannais seo Mionúr na hÉireann agus Mayo ag tóirt faoi Fhailí agus muid ré le tóirt faoin darna leachan seo Mayo agus iad ag teacht má ar a Páirc ach iad a deithíos teach ag na seomar festis ag leachama agus bontáiste agus ó hiú scóirna de trícúil agus seachúilín fáilte agus in na hína cethir fáilte ag Fhailí agus na Cluiche ar ina difar fad in san céad leap agus tháinig muid scóirna ag teach go lua in san Cluiche Conall Heisian a chur an leithróid is deach an angach lua céad bhuaimite in san Cluiche ach freigra leichra a tháinig ó Fhailí agus ruí Woods fásta a fuair chúil agus sprágadú dú Fhailí Shelf agus momentum agus ar feadh píosa ach níor scóil siad híon ó bhí bommite dhéag in san Cluiche seo agus in é sin róirta de scórna a tháinig ó Mayo agus cúil eile ag teachtú Darna Flanagan agus an lína lean cúil ó Conall Cochal agus mar sin de iad sin a galasteigh na seomra festis chun tosaí agus i ggurí sin na leanúin seráí in is in san Darna leap agus i ggurí áit bhainte má dóibh híon in san Cluiche leach Ceannais. Seolta an seo agus díreachas teach agus dever mór ag teach fríide caiite aige agus an Comáin ag tóirt bontáiste dó ag díreach chun caiithúas teachan sin ag brú fríide agus teagó leis agus seilbhanis i Lárna Páirce ag Mayo léithreid chuthairs teach O'Donnell agus i ggurí an lína lean tosa sin amsú agus ó cinsile ag fear a fuair híana dó an san céad leap Darna Flanagan is tíon sin agus é is tí chun tosaí codhór ag bheithe tógáil céiste den róla teag Patrick Duffy an seo agus é inis a gobar mar chasanúir na gas ach an rud atá an tugann sé go leor deisina de Darna Flanagan brúthán tosaí agus é créicnú le híana dó bheith gurí ar Duffy beidir é a thóir teachtain seach deile ar an Páirc agus ní as córna cúil cosíocht dionanta ó Adam Kelly agus Comforta chur léithróid go leis go Lárna Páirce áitbhfuil Conor Jordan agus pás tugaí má do ran O'Donnell Mayo agus iad inné sin a bhrunú arás ar Fhailí ag teach fríd agus neart spáis leis gasco suas do Dylan Dunn leis an éir Dunn Ceathrú lína trína heas daing an hen sin ag Tony Fury Tírehan freigra a bhí éirt an seo ó Dylan Dunn Samhail an skyhook a samhail ar an lína hen sin ó Ceathrú ach tíre an ag a dearú a bhí Tony Fury han sin a phléascú is teachan sin ag an anga agus mar sin de an lách fécanna spragí an seo agus Fhailí le chleisteil inis agus freigra a bhí dhí agus tá teanna Roger Ran a bheits brasáasta faúda sin ach mar a bhí in san céad leap Mayo agus iad a ríiste teachta má agus seilbhacu a Lárna Páirce an scóir sin Harbheith táhaachta dú Fhailí ach seilbh Harbheith táhaachta fásta agus an seilbh sin ag Mayo agus iad a glúiseach an tosaí ó an dever is arás inis go Lárna Páirce iad sásta é a chuneal ach man cóg teanta acu an sin agus an léithróid tugaí arás go rá irast tá Fhailí agus an man cóg sin a ligdú Fhailí teacht an tosaí teanta acu ríist agus Patrick Garvey ag Tráchtaire leis teachan sin ag Cófar Dridste Charlie Duffy in eis a ríist ag brúthán tosaí é híon agus Adam Kelly an archa ag chéile ach íman maithar le takeíocht a thabhairt agus Dylan Dunn a rinne differ agus an íireachtain sin níos luithe uí a chruthí an scór agus an cúil sin dú Fhailí in san Coinneal agus ag teachta má leis Mayo a ggurí costain sin a dhéanamh inis agus tíon costain sin dhéanamh Fhailí agus iad inis sacrthe ar an léithróid is macnamí duine bhain faci is tí acu Bert a chasantóirí breise is tí a scór an lína lean tosaí inis ag Mayo agus seilbh inis ag ciad nó Bern ó Bern deanta go maige le héalú a maithas agus ar a tíomhheile den Páirc inis ag
Gary póca beg spáis amsú agus den eile ar an ruthúr agus an duine sin na Patrick Duffy. Iarach geafhaintse agus é isteach san éir agus trothíireacht. Agus Mayo abal a díla leis agus teanta go Maigh an lína. Lean thosaí agus Adam Kelly is tíon sin. An sin feicó amach ón spéir. Langan agus éad a chur chun thosaí fríd Rhys Neary. Neary agus takeíocht an ó Flanagan. Flanagan. Ínta contarte agus é glúiseach tan thosaí. Néróid churtha teap. Hic Ben Holmes. Holmes sásta teachta má leis. Hí mé agus é churtha teaithe go bheith sé sásta gol. Duine ar ghinne leis híon ach Mayo agus Adam Kelly. I ggéirí sela bhumpar trasna an daithir a chuaig agus Dever. Flanagan ar éist. Flanagan. Ó Lewis Dochreis deige. Jordan. Rashka Hammer Hessian. Agus is Patrick Garvey. Fhailí sásta. Shelf na leithróide a leanúin sin is. Rhys Neary agus teanta go Maigh heige. An sin a Conall. Ar facta himartha. Agus Mayo ríiste géirí. Fhailí oscail suas mas féidir. Agus bra sásta. Shelf a Conall an seo. Agus rubug den nimh a ghlacú ama ón chúil sin a fuirsid. Flanagan a géirí teantas te leis agus. Sé géirí súil géir a Conall airsan is. Níon chéad letha bhí aige. Mi deanna gur sin an teachtacht a bhíonn ag leathama. Langan teanta go Maigh heige. Gúil an bra láidir tugaí aige sin. Agus Shelf Conall ag Mayo. Duine is tí duine ar ghinne. Rubug máil tréile sin a eáil. Teanta go Maigh acu Shelf Conall ar fé beidir jaabhamuide ach an éireach sin ó Langan. Ag go dearad is teaithe san éir. Agus ceannair ag teitmin sin. Coráiste agus fáil teanta ar Langan agus ag scíú leis an ceann sin. Mayo bheits bra sásta faúda sin. Mar bhí Shelf Conall acu ar fé beidir. Bhamuide go jaabhamuide sin agus ní raibh mórnach tarlú. Ach ríist inné an chúil sin ag éalú lua in san céad leat. Ag sé rubug faoisiú dóibh. Agus iireacht eile fáhanne Hessian. Tuairt faoin iireacht deafhaintse. Jackar go leor air. An gí sin go fáil ag séadú is teach. Ag tíomh na reilge an seo in Roscommon. Hessian leis an iireacht. Teagháil deanta go Maigh leis ach. Ag géirí cuachtas dóithe a chur fríd an cicsaíar sin. Sin sé maithar fóraid. Sé foiinte mar sin adrathú Mayo an tosaí agus Shelf agus buile láidir a learna Páirc a dú Fhailí a gáil déalaí. Rubug den Lewis inné teitsim in san cluiche seo inné an cúil sin ach seo an contar ríist agus dara Flanagan. Flanagan léite go Maigh heige agus Dever Fhailí. Ag teitmas te ag an lína cosna sin go gáasta. Conor Jordan ag teanna go Maigh. Ríist eile an réiteoir a tuairt buntáiste an sin agus a ráist an fáil a bhí teanta ar Conor Jordan. Jordan i ggéirú is teachan sin agus cían mac na mí agus é mar lean tosa ag sían sin a cosint agus tuairí sé deis eile dúo agus Hessian a ríist. Agus Hessian fearr. Ínta comasa ó hiú kicking a siar de. Sé cúigcin in iad an Roscommon ag lethe ceannas connachta. Dáchréiste jaigin in san cluiche leachan. Cluiche leachannas go leiscail in iad an condina gailbhe. Agus híana dá fáite go gotí seo aniu. Tá sé gé seo háann sé steach leis an grí agus na bratcha sin ar fáúin na chuún na gúil bhil sé teanta agus cruineige agus tá. Agus sin táíach teanta ag Conor Hessian sin léite go Maigh heige agus tóiste leis an gí sin ag séadú is teach. Agus scóir táhaachta. Domhnaigh agus Conor Hessian.
Janta go Maigh go Coolbair agus capú íonta Janta an sin ag Mahar Mór. Takeíocht dón a bhir an Rouse ag brú fríd go fáil seala bheith chontú má leis. Mayo Janta go Maigh go siúr agus gúla braláid ar fáilte rístan sin é seolta is deach agus níor seo. Agus ag teachtas deach go má agus ar fóríl. Agus Mayo rístú fáile agus níor seo. Agus sílam gur macnamí a bhí an leis an níor sin. Agus é go má. Agus Ben Holmes a gimach ar chuirsaí. Agus a bhar fiche dóg teachtas deach ina háid agus sin ór an Murphy agus fear íonta ag teachtas deach ar chuirsaí. Agus Murphy a fuair cool na níon chun a gailbh ag lethe lechanis a chonachta íonta ó hío scór na amsú agus ag teachtas deach an áit Ben Holmes. Tuair sé spragu agus fuinte scór le eile íonta dóibh. Idir an dálinn Fhailí agus Rouse agus pas é líonta Janta hacu siúd ag fáscail suas ar feadh gite sin réidir ríslig Mayo agus Kelly agus cosintúirí a stíthart timpeall na léthróide ag fáilte ráiste go Fhailí agus tá mé Janu go bheice muid cic ar sé tucha muid ráis fan a honne sin buntáiste lethar na huaire go réiteoir ag teacht ráis fan a honne agus well simul galore agus Mayo han tosaí tá cuaíocht dáchréiste ag Fhailí agus iad san ar chúl bhí siad ar chúl le ceithre fuinte de trí bhaimite fága ag lethe ceannis na láin agus bhainte a go dearú na mar sin de ní chuir sé as dóibh go gaiise é anú a rísteile an seo aniu idir an dálinn Carta buí bronta an sin ar Barry Langan, captain na Firne. Tony Fury leis níor seo ar an kitdóg agus an éan sin tagan sé deach go dearú agus Tony Fury na githe is deach go bharna sin atá ag Mayo ganis fiche bommite le gáil numar sin de an sealamh ríist an kick amach agus Thomas Williams har bheith táhachta. Fada leis go capú ar dóid an sin ó Kelly Moore agus é Blue Fridge. Flanagan a stíhan tosaí ar ma bhecin sé. Sásta an pás a hort. Agus tosaí ag teacht agus a glúbú hart an seánis. Patrick Garvey ag takeíocht Eile Conor Jordan. Ran O'Donnell. Rashgo Kinsella. Agus Coholanis. Boggy acu gotí an tíbhela den Páirc. Tá hé teacht drocht a bhíon ag le hamant na siomra festis na bheith tóiste ar a léithroid. Sealamh a conneal agus a géirí deis na thugáil in iad na githe seán ar taiisiir ar fáil. David Heaney agus Tom Riley. Atá ganas ar Wio. Janta go híad amhain sin ag Patrick Garvey. Flanagan. Pass agus drá fast dóhéas Jansen near sin ag fáte go dearad ag Garvey. Deis eile fanne cool an Ceathrú ceann Wio. An Coolbair ag Jana go fearhhaid Jack Ran Chasu an Argent sin. Aní ar the teachtas deachan sin. Agus seo Fhailí ag teach ríidir ríist. Ryan ag Chasu an Argent sin agus na láha láidir aige. Agus tá mé Janu Berger gur hábhailte sin an lá agus deirstú Fhailí inis in san cluiche Ceathrú ceanna seo. Agus momentum agus iad a teacht amach agus sin stopí ar feadh píosa. Agus bheith ag dúil inné iarracht ionta ón Coolbair mar sin gulhan tosaí. Athrú le Janu ar a tíbhela den Páirc. Ag Roger Ryan agus Nigel Dunn idir an dálinn. Agus tá mé Jana gur cían dofaí a bheith ag teachtas deach ar chuirsaí. Idir an dálinn an réiteoir a géirí golar eile chuirsaí. Cormac Farrell. Janta go Maigh ag Farrell sealamh a conneal. Sin Janta go fearhhaid cosíocht dínta ó Cathal Weldon. Agus Farrell tá níon tuaire sin a dhéanamh chun tosaí. Pás a líonta Janta go Fhailí. Ok, tean galóir leathan na huaire agus níor seo íireacht funne fuinte agus an íireacht sin
Conall yes agus Fhailí. Agus Déala bhíon Sheila McGerry an le leis níreach sin. Agus Darcar Golóir an Ghia Hóis. Agus na himreachtaí na himreí ag tuairt finna hiar í áfuinte an seániu. Williams Rees agus Mayo into Hallarna Parka. Adam Kelly go hairithe. Agus fáilte Rees tácu chun sala pointe ag Rees Níri. Oh, the Spórt is the Insulina Land Hussim was Fedger Skillu leis agus ag Oscail Susan is to Mayo Chag Fridge. Agus iad Gerris Jahar na Cool Jashella Funya score agus Angie Halwood Janta and Chin ag Flanagan a Glemnu was Jahar a Kunchin agus an Cus Curtis Jahaga go Meach Laha True Chag them up do Fhailí ish Duffy Moore a Glackolesh and Golan agus Shasu and Archer Rishella agus Rollaton agus a Vionans and Cluiche na Nyart Chagwell Physical Janta agus na himreí Guller Eilish Curtis Jahanish a Cornell Ras Cushanish agus McNamee sin Pointega a híon Néadan Langan McNamee is near McNamee Curtis Jah Cian Boy Neil Suggan a Peile hands and Anga Cian McNamee Gullus Jah Cheerher of Tivlina True Harter agus Creedy Harris Jah Cornell na Hangi Captain the Vernia Cian McNamee agus Giri and Cujalos Brago Hart Chubbler-ish agus an Slua-ish Fhailí agus iad Glóra agus Becky inis Hinton Justin and Shaw in Roscommon amach Hallarna Parka Flanagan a Glemnu a Kunchin not catch your cool agus go Meach Laha a Jerry Rachel nu Fhailí Giri Guller Eilish go Gasta agus Patrick Duffy bhí Giri Ella leis an Loch Taki of the Mihasta we should Giri Guller Eilish Cursi 3 points in Ceathrú an Cluiche no McNamee Harvey Tawakta Ní and Fhailí Búilte a Rio Níl Chance and DNA acu agus héad a gcónaí sas de Tridger Ash agus mar a léirí captain na Fernia and Chin go gréidin siad a gcónaí go bhfuil rud an dóibh agus go Jerry agus go Tiglofa Tráchtaire Ash agus caiisiid sinna anar a ríist mar tá go fáil 3 pointe Ceathrú an seo a Roscommon in san cluiche Ceathrú Canna seo chuag bhfuil ag nó mar sin le gáil agus seala fuig Mayo tá scóir í orthú agus momentum a go Fhailí agus iad ag trid go féachhar fa hanne le rud Conall agus Giri Brufridge agus Stoppy and sin Fhailí an réiteoir a Giri léthóid a ghlacu ar ráis de ríist agus tús a chur a ríist leis agus well tá sé Giri ahraí anú ar tíbhile an Páirc agus anadíthe ag teachtas teach agus binan fá go riar siad an kicktíir sin bheith tugaí a ríist agus Finn O'Kinsella ag teachtas teach an aid Rhys Níri ifar fiche híon ag teachtas teach tá chuaig Jake Darren Stewart ag teachtas teach dú Fhailí an aid Cathal Weldon agus Vinci Harvey Tawakta den da an seo agus an isna be sé simul 3-1 ag le gáil KVS a golas teach ag cluiche le Ceannais na hÉireann Kiri a teag fannacht le Fhailí má KVS leo agus na cluiche sin imre Harnier Ciarón fuair siad san an chuid is fearr Néadan Corky agus iad san an Hannah Fian iad san a bheits ag tuairtear Roscommon a Creední go láidir Néadan Conde Louis ach tá go fáil rudí le Ceathrú an seo a bach de híde an seo i Roscommon cluiche ar dóigh go dtí seo trí chúl ag an dá ar an agus níos mó le teach tá méid Janu Duffy Moore Brufridge a ríist Spás a gasco suas a ríist inis the Rory Woods agus é chuir a hartrás ag a Jerry scóir táhachta mar Cillian sin a bhfuil neamh fointe Ceathrú Dascail sé suas ar bheith píos in sin agus Wood Gerú is teachar a chuirsaí 3 inis fáilte a go Fhailí agus Mayo Kense go teol go bhfuil sealamh í orthú Hallarna Parka agus ionta an takeíocht a tún den na gasraí faoi 7 mbliana déag an seo ar Roscommon ard amach Hallarna Parka bhfuil go leor himreí buinte ag Mayo agus pás Cluiche tuga in sin de Ran O'Donnell Bertha Stíon Selina Land Tosí mas féidir iad a ficó má agus sásta gol frís na láha
agus Dara Flanagan a rís, Burgess the Hart, Temple Air, Gaddy the Interchanta, agus Shaw Hugger who Fhailí, agus Eric Brescio Maha, Kaitche Gejeru and Chin, Lavle Shera Talun, Neil Jera Raychor, agus Shin Punchi Garage to reach the goal Murphy, Galadger, and Raychor Saste, Kaiho and Senior and Shaw. Agus another and Lena and Ish, agus yeah, Funche, Eder Nefernia and Shaw. Into Saltwork Gaji Shaw. Then Roscommon. Agus Shelliver Asht, agus Bunche Gufalje, agus Buntash Jaku. Agus Ish Dylan Dunn. Pass Kasha, agus Draw Fasaton. Shellif Brunter Asht, the way up. Agus Ian Dinya Contralche, agus Shishin, Dara Flanagan. Pass Cluiche, Mochanshin, Dever a Bruhon Tossi, agus and Wheelash, he and her father to Conor Jordan, Birch Hart. You get stop a Curlish and Cluiche. Murphy, Cushiactor Doi, Forestier and Shin Flanagan, Pitcher on Talav, Togi then Talu Tammy Janu, Hawken Rachel, Gulraila Cursi, agus, well, Flanagan and Juru, and Rachel Garusiche and Koss. Dara Flanagan buick dog get Jerry agus Shin Curha Harn Trasna Nugget agus Cunyon Chip Barna the 3 Funche Eder Nefernia and Shaw agus Shin Barna Harvey Tawakta Flanagan or dog agus and Asniv agus Poker Big Swash Amble Shin a Creek nu and Maharish Galarna Parka Shin Bunch and Shinnig Jordan couple of Bomachin to Tawakta agus shoot up Kyle Chaga agus a rash to Fhailí agus Schultz shot go McNamee the McNamee, Bunchega, Jeru Lane in Langa, McNamee, Chak Tontosi. Cousin the West, the hard Chimpeler, Jesh on the Cool, it's Jahagananga and Jenning Dylan Dunn. Oh, yeah! Should have been a year old for a year, and Coolchin and Catherick scored Jega Jeru Dylan Dunn. Because they chunt to us, Jaron pass, into Tucker's Jahig McNamee. Oh! Ní stopping Shane, ní stopping the Coolins and Glahashaw, ní stopping an action, agus ní stopping the Hemrory. Heg torch we here at the white card. Donovan on Ig Jeru, Curhus Jahig a shoot. Agus Ceathrú chanta Ig Mayo, agus Fécaro Kinseleg Tráchtaire, Agamuchtama, agus Oshie Mechanic Tráchtaire in a hard shoot. Ercho score in Ish, le ní moment le goal. Con Scriba le Buncha Mahoggy the new. Sholta Magalarna Parka, Cabo into Janta, Ugufalye and Chen Rishella, Nugus Bulya Laja, Tuka and Chen, Nugus Watcha. Shin Cabo and Sky Janta and Chen, Egim and Maher, Nugus a Gorty het. Torishe, couple of Bomacha, Duna Hemroy, Sakru Shias. Nugus a Gorty here at Heath Elden Fork. Lea Shail Doi shoot. Ockin Jig. Egan da and Shaw. Agus well, ní bheith goal Archer B. Agus ní nach íanú. Dáchréiste an Coolchin a bhí fáite ag Dylan Dunn. Agus is Moihan Rodé sin. Agus Craobh Har an Trasna and sin idir an dálin. Agus Janta Gamoy ag Tony Fury. Bogan sé Fhailí. Hunt Hussians and Cluiche Shaw dan Ceathrú. Agus Shellivan Ish to Mayo agus Mayo. Agus é Bugga Hunt Hussi. Kega Meder ag Rachor. Tor sé Jeff Doiv Jerhin. Ag Heshian Mór Tráchtaire agus Sina Glaco and Talu Shin Rotayanu Ega. Agus Mancog Janta and Shin nach the rare and really ha Yossi het. Cheer an Stua. Agus Simba galore. And da Funche Shaw mas Fedri at Hamshoot. Ag Brew, agus be a Kaincher of Brew. Had Conor Hessian. Agus Ultras the Hodju Fhailí Giri Carasto. Hessian. Schultes Chagwali into Janta Lesh. Agus a Gatchel. Ní small Lesh. Agus sin scored in Sky O'Connor Hessian. Agus Haran Trasna and we should. Agus mar sin a ríist and Varna is Lua there na Fernie. On the Mayo team, number 20, Ben Joyce versus number 2, Conall. Agus ever Fihe Tráchtaire Ben Joyce Tráchtaire and Conall Cahoe.
And a substitution on the Offaly team. Number 19, Cian Duffy, replaces number 13, Tony Fury. Tony Fury a fuair an cúilín táhacht de sin gimach do maith cuasaí dú Fhailí agus Cian Duffy bhar dún ag teachtas teap ina háid. Agus mar sin de Mayo han tosaí inis le cúilín amháin. Agus a ríist caithfí ó Fhailí golastethe go tabar a ríist eile. Agus coppla scóra amsú. Ach tá sé iontú, tá sé deanta go ribh seo. Ach seala fuaite agus capú íonta a lár na Páirc ag Mayo agus iad ag brú han tosaí. Oisín McCann. Sásta é Hortarasta Flanagan. Adam Kelly a bhí íonta a lár na Páirc do Mayo. Agus a ráist a ríist inis to McCann. Agus Kelly. Just a change of the last year's clear substitution. It was number 20. Say Caharash go Ben Joyce. Joyce. Number 20, Ben Joyce replaced number 10, Patrick Darby, and not number 2, Conor Cosway. Apologies. Shelvin is ríist ag Mayo agus dhearachtain sin an G Hallway dhéanamh. Gordon Murphy go fáil. Abda sin a facu suas. Dinne Wynestí. And Selina Land tosaí acu. And spáis sin fag acu. Agus iad sásta imirt leis inis trasna inis lár na Páirc. Agus spáis sin a gascóil suas. Curthas teagalína Land tosaí. Bhí pásar fáin bhí dever an ruthar dhéanamh an sin. Ach tá Kinsella. Sásta go leis sían. Agus úsú winchas lehéit na Páirc inis agus Adam Kelly. Kinsella agus Imroy spínta chur an talú inis. Crampaí a chur teachtarthú agus nína céanú. Lewis íonta leis an cluiche Ceathrú ceanna seo. Heisian. Arás go Adam Kelly. Cúig bhfuil se le gáil. Agus pás íonta tugad maihan sin do Oran Murphy. Murphy, takeíocht don. Bhirm Joyce agus well. Hí mé ag puinte go raibh am agus spás tuairt faoin iireachtain sin. Ach tá siad sásta agus ábalta. Shelf a Conall an seo. Agus é ibrúma go Conor Jordan a ríist. Agus híaltha cúilín adrathú an seo. Tá jogal ófa. Iireacht amháin eile cruthú agus beidir go seo an iireacht ag teach frídenis. Ben Joyce ag smuitiúir a kitá go gáil leis íon. Agus ríist eile níl siad sásta tuairt faoi Kinsella inis. Kinsella tíomh an muid an cosa inis deige. Agus scaran téama Cluiche na Broige agus ar fóraíl. Agus Tóirí sé sin dé seile dú Fhailí. Agus Mayo le bhí ónrach faidúda ceonta as coppla iireachta bhí acu agus é a chur amú. Tomás Carroll sínte an sinar an talú agus is léarna me sé híon abal a gáil ar eile cuasaí. Agus ahrú le deanú agus bhar fiche dó a te teachtas te. Agus Daniel Stanoif. Thomas Carroll. An Land Cúilí gimach má. Trí bhfuil sin mar sin le gáil. Cúilín amháin idir an dá ar an Fhailí. Agus Corn Larry Murray buinte agus in den céadúr ó bhí níteag 8-2. Ach iad gur gáil níos fuite más féidir áte bhainte má in san cluiche le Ceannais an dúir sé tar a fáil. Mayo a chaile má iad an Roscommon ag cluiche Ceannais connachta. Agus an darna deis fáte acu an seo aniu. Ach caithfí siad Fhailí a Conall ó na chúil. Agus McNamee a stopú. McNamee ag teach fríd. McNamee stoppí. McNamee go fáil le shelf aige. Birch hard timpeall air. Ag tiontu is teach block ag teanta. Agus shelf buinte síle ag Mayo. Agus iad ag teach them all air seo agus an cicsíar sin fáte acu rís agus an chosna sin teanta ag Mayo agus a léimnú is teachar a cion sílam gur dever mór a bhí an. Agus Imroy ag tiitiú an talú scrista ag tearú an le. Agus Birch le crampaí inis agus nína céanú. Hannig muid an céadúr beidir riú a réir réiteúir a glutha Ceannais na múan san muid agus é spíalta le crampaí fósta gimachta má hócursaí agus na himróí an seo mar a ggéarna agus iad scrista agus tíú an sin na fearne léis Har bheith gríthe teachtas te an réiteúir an Comáin agus é géirí focail a bheith leis na muir
Be Jeshawain Ella to make Janu. Egu Fhailí. Agus, well, ní bheith stróir bí orthú. Mar bhí siad cire fointe ar chuil le 3-1 with the goal. Ag le Ceannais Lion. Jack Ryan a bhí mar léach. Ar an ihe sin a Hannah Tosi. Hon kicking a sira. Rin sin rud Kieran Yedin Kildara. An wi sé Shella an seo aniu ar Roscommon. Cai sé Shella hamsú. Agus a sin fat Jack go Larna Parker. An éar seo Shultas tea with sé crin. With sé har an tras na buller sin coolje. Agus a mahar 4-1. Agus an éar sin na lawa. Ar na clagna. Agus sin sé ma cheerach. Buller sin coolje. Agus an éar agus né an Jesha a bhí Acusin an seo Ceathrú mú. In Roscommon. Tá sé ar fádig Bruce úsúr a kick a mahanis. Thomas Williams Fuivrú. Curtha Hega tíb seo. Atchwell and Shastan agus Patrick Garvey. Conor Jordan. Ag Janna go Maigh an sin a winch. Cera womache the arm Cluiche of Gortithe a bheith on agus Fogrithe an seo. A bark the Híde. Buntáiste an isise go Fhailí agus é buinte acu Larna Parker. Giri é wugga go gastam a Svedger agus sin janta acu. Dinne ar ginion san leat hosí mas Svedger é a wuggu. Tá sé go Fhailí ar a tíh eile den fach. Shella bhín de cunne acu Mayo a giri dí halú Iannu. McNamee captain na Fernye. Janta go Maigh ag a siúd ládracht den ús a jeigem takeíocht don. Ó Mahar ach go Fáilig McNamee ag smuinte faduide ag torch faoi Curthas Jahega agus ag a Ceathrú amach agus ar 4-1. Ja, íireach ar 4-1 dú Fáilí tíbhastí den couple of womache Jearnach an seo. An éici siad go díra sin an ceist. An réiteoir le Gallarai le chuirsaí don Chulbair Thomas Williams. Graham a mí an seo Thomas istí an am Cluiche Gortithe an seo a bark the Híde. Coolí Nadrahu. Mayo shock womache scored le Jearnach. Agus Fhailí 8 womache. Cé a Horhas, cé a Jos an score Cinnean a Jearna seo in san cluiche Ceathrú Canna seo. Mayo agus iad hon tosaí. Agus Shella acu Larna Parker. Caithú Fhailí teacht amach agus tí halú Iannu. Agus an leithróid a winch mas Svedger Oisín McCann inis. McCann agus é stoppí Birch to stí. Road there your réiteoir. Oh, cruí galore. Caim é ra. Gan rata ebre janta in sin. Egu Fhailí. Tag Kelly. Nish. Be íireach do bhain eile acu. A cai sé Shella chunne le tucar hiúil. Oh man cóguf is a janta acu é brunta ráis do Mayo. Agus Dara Flanagan. Passing into janta heag Flanagan is dehan sin. Agus over Murphy, torch faoi Murphy. On é seo win is a cluiche do Mayo. Berger and scoring sin. A man cóguf is a janta ag Maigh Fhailí ag sír ag teacht amá leis. Brunta ráis do Mayo. Agus door Murphy. Agus Murphy a bhí crin. Agus a cunnean barna de fuinche idir na Fernye. And score for Murphy and sin. Cool Bedger di Fhailí inis. Capu into Janta Larna Park ó Langan. Captain na Fernye agus é ag géirí an airde don cion sin a winch. Adam Kelly ag titim an talamh. Fhailí agus iad achrach ag géirí é winch aráist. Agus sin Janta acu Larna Park. Lemnú is teachar sin a ríist a bhí Joyce. Han dinne agus na Carper an lína an seo ó na Gasrí an seo. Ag tomú is teach ag lemnú ar ahan eile léirthóid inis. Agus Conor Jordan na jawomache le gol. Gary Shella agus Ruddy William mas Svedger. Arás go Oisín McCann. Agus cinse go job Bishop Sasta. An léithróid a Conall mas Svedger. Go cion scríba an seo. Bomache numar sin le gol. Agus Shella ag Mayo. Fhailí ag géirí teacht amach tí halú Iannu. Mayo comparda Brúhan tosaí. Conor Hessian a bhí iontach na hirirtí sin. Fuinche a bhí thar a bheith santas a hen san cluiche seo. Cai siad bheith cuaramach. Agus McNamee agus tá méid Janu. Frustrathes agus é géirí é winch aráist. Carta buig an airas agus aim segus in a golastea. Ag glóir a réiteire.
agus Johnny sin galore is dóithe do way Owen seo. Agus ha sin na gléimnús teach agus gur sin a winch. Agus a chur céistear a réiteoir cyféir ama a bheits faca. Agus ní lóréid ha méid Johnú mar bhfuil sin is. Ag ard walút an dair an seo teaspantas a thug siad in san cluiche Ceathrú ceanna seo. Na chúil dóchréiste a bhí in san cluiche seo ó Fhailí a ríis de hanna garáist ón bhás agus iad. A chur ahanród ahanile get a foiineh is teach in san cluiche seo. A scór na iontathe in san cluiche. Chur has teach in san néir beidir rud contraide agus dearh heisian te a né ail agus é seoltas teach. Agus é ag teacht an Cluiche steachan sin scóiríonnta ho Ben Joyce agus é ag Cluiche an tosaí. Ruúthaíonnta deanta agus in é leite go maithéige. Agus an crinne agus an sin ag teacht a steach an Cluiche. Agus trí foiinte mar sin. H'idir na feirne galóir is dóithe le Mayo eáil is teach ag cluiche lecanna hÉireann agus sinna tá deanta acu. Agus iad a ceiliúrú híos fuain an seo. Agus jobbar dóid deanta ag Mayo. Agus Ferdan David Heaney agus Tom Riley. Gur réiste a brisú chrídú Fhailí. Iad sínte ar a talúin sin. Ahan níarach deanta agus in san darna lea. Chun teacht ar ás ón bharna bhíon ón céad leathan seo. Ag baríocht a bhíon dóibh agus i ggéir sinna dhéanú a ríiste. Ag ard walúin seo do bhí bhí sin abal seo eáil go ceann scríbe agus áit winseach ag cluiche leathéanais na hÉireann. Cluiche ionta an seo a Páirc de hÍde Roscommon. Agus Mayo na búirtearí ag dearú le trí chúil agus trí chúilín déag fáilte agus an ceithre chúil agus seach chúilín ag Fhailí. Agus mí áileo ach Mayo a bheits ag golarráid agus cócháirtethes leo. Ó han den neogaine a bhí an seo a Páirc de hÍde i Roscommon go dtíon céadú eile slán go fáil. Along with the neighborhood fencing at the front of the stand and also at the rear of the main stand. Thank you for your cooperation. Inis, Deidir Mistea, Scubadúr, agus cosnúir na gas, deisnis fanne cúil ag a lantás a Páirc deith heisiad, cúil Harvey Luach. Ínta deanta ag maithar inis agus abalta spás oscailsiús. Fury inis deis aige agus sásta glacu leis an cúilín rud céalhar deanta ag fríd lár an gáirta ríist. Pás ínta tugaí is deachan sin deisnis fanne cúil. Ag Rúi Woods is deach an aige. An dóirí sé an ghlaci sé pointse. Ag teacht agus a teacht hart ar an ceadóg sin deanta go maithe ag Fury a ríist. Oscailsiús ríist a bhao pás inis. Na dró Don agus níor seo chutha hard trasna ag Dylan Dunn. Agus ag dearú sásta. Ní sásta go leis híon Burgess dísna salar pás ínta de Dara Flanagan. Flanagan ag Gary Swooner. Flanagan agus íireach agus cúil fáilte ag Dara. Teacht fríd a ríist agus Dara Flanagan. Flanagan a ríist ar an ceadóg céirna Flanagan. Is tí agus hard trasna. Ó Flanagan agus é Brúfríd cúil beidir. Agus cáhall a ríist teacht fríd an lár sin massive fáscoilte deis eile fanne cúil an tríú ceann an é sé! Curtis teacht! Fáscoilte bí sa bháil ag teacht fríd an lár ríist. An ghlaci sé le cúilín, ghlaci sé, cricnótha sé, thar an trasna. Beidir i ggéirú steachar na cúilin seo, rís níorí ag smuite bhúda agus Curtis teacht, thar an trasna ag rís níorí. Lewis ionta agus Dylan Dunn leis an éir. Dunn! Ó, Sáiltear lína! Cúine hes deing an aige hensin! Ag Tony Fury! Dearhan Fragra a bhí Tá sé inis agus McNamee sin pointe aige a híon Néadan Langan. McNamee is níor. McNamee Curtis teacht! Céan Níl sugad a cúine hes an aige! Duffy Moore a Brúfríd a ríist. Spás a gasco suas a ríist inis. The Rúi Woods agus é chuir hard trasna ag a dearú. Scór pitch an talamh, tógaí den talú tá ag deanú. Ach an réiteoir le goráile cuasaí agus, well, Flanagan ag a dearú. McNamee ag teacht an tosaí. Cosnúir istí hard timpeall deis fan de cúil cúilthe! Is deach an aige hensin ag Dylan Dunn! Deachan sin. Agus óir Murphy, torch faoi Murphy. An é seo winnas an cluiche do bhao, beidir é. Ó, dearh heisian tá a né ail agus é seoltas teach. Agus é ag teacht an cúilthe deachan sin. Scóiríonnta ho Ben Joyce agus é ag Cluiche an tosaí.